Baik, sebelum kita pergi jauh bercerita tentang skenario politik Sabah, kita perlu paham tentang sejarah kita. Karena kalau kita tidak paham kita punya sejarah, ketika kita ditipu tentang asal usul kita, kita tidak boleh pertahankan diri. Jadi apabila kita mengetahui kita punya sejarah, kita tidak lagi ditipu dengan asal usul kita. Baik, sejak dulu di sekolah kita biasa diajar bahwa kita merdeka pada 31 Agustus 57, betul? Nah, seolah-olah kita semua ini merdeka tahun 57. Tapi sejarah yang betul, tuan-tuan dan puan-puan, Persekutuan Malaysia ini sebenarnya dibentuk oleh satu perjanjian yang dipanggil Malaysia Agreement tahun 1963. Jadi bagaimana Malaysia wujud 63, tapi akhirnya kita belajar di sekolah Merdeka 57. Satu sejarah yang diputar belit dan kita terpaksa terima karena kita tidak paham. Betul? Oke, boleh nampak? Baik. Perjanjian Malaysia ini ditandatangani oleh 5 wakil. Wakil yang pertama sudah tentu kita punya penjajah dulu lah, yaitu British, United Kingdom, dan Northern Ireland. Paling mudah kita kenal sebagai British lah Pak, kan orang putih menjajah kita dulu. Apabila dia jajah Sarawak, dia jajah North Borneo, Singapura dan Malaya, ketika itu dia mau kasih merdeka ini semua. Jadi apabila dia mau kasih merdeka, dia mau gabunglah semua ini. Jadi kita digabungkanlah. North Borneo karena kasih merdeka dulu pada 31 Agustus 63. North Borneo itu siapa? Kita lah di Sabah ini. Hari ini kita dikenali sebagai Sabah. Dulu kita adalah North Borneo. Seterusnya Singapura pada tahun 59, Sarawak pada tahun 63 bulan Julai, dan Malaya 57. Lebih duluan merdeka dari kita. Semua wilayah-wilayah yang sudah dimerdekakan oleh British ini akhirnya bergabung menandatangani satu perjanjian yang dipanggil Malaysia Agreement 63, barulah wujud Malaysia di peta dunia. Bagaimana kalau Sabah tidak sign Malaysia Agreement? Ada Malaysia kan di dunia? Tiada. Begitu juga kalau Sarawak tidak mau sign, tiada Malaysia di peta dunia. Jadi ini penting untuk kita tahu, teman-teman. Nah, ini ada sedikit video untuk kita tengok dan kita dengar.
Baik. Yang paling penting itu tadi adalah peristiharaan yang dia sebut Sabah sebagai apa tadi? Sebagai sebuah negara. Jadi ini adalah peristiharaan bersejarah ini, bukan satu peristiharaan kecil. Dia melibatkan wilayah-wilayah antara bangsa. Singapura, Sabah, Sarawak, Malaya, dan juga British, UK. Ini adalah perjanjian antara bangsa dan ternyata Sabah disebut sebagai sebuah negara. Tapi hari ini kita jadi negeri. Nah, jadi kita mesti mau tahu kenapa kita hari ini tiba-tiba jadi negeri. Nah, bila kita tahu ini baru kita dapat membuat keputusan bagaimana untuk kita memilih kepemimpinan. Itu dia punya poin dia lah. Baik. Sekarang kita bingung. Kita bilang tadi disebut negara Sabah. Apa dia punya asas dia? Apa dia punya dokumennya? Kalau kita tengok di sini, kita diberikan taraf self-government, yaitu berkerajaan sendiri pada tahun 63, yaitu 31/8. Apa maksud self-government ini? Merdeka apa? Kita bikin sendiri, kita punya urusan negara Sabah, kan? Nah, kalau kita tengok, ini kita punya orang-orang lama. Tidak berapa kenal lagi lah, bukan? Mungkin ada datu nenek kita di sini, kan? Dia orang berdiri di depan pintu gerbang yang ditulis Sabah Merdeka. Katakanlah ada orang main-main buat ini, kan? Kalau Sabah tidak betul-betul merdeka pada ketika itu, nah ini tidak apa. Ini lagi cigo-cigo semuanya. Saya dipahamkan salah satu daripada cigo-cigo ini adalah orang dari bahagian sini, yaitu cigo sama ada cigo Bengguan atau cigo Bongguan. Ada dua di sinilah. Dia punya anak baru-baru ada datang ke pejabat PCS di Nongkrong. Ya, ini cigo-cigo bergambar kenang-kenangan menyambut hari kemerdekaan Sabah. Takkanlah cigo tidak paham kalau pada ketika itu bukan merdeka, tapi dia buat begini kenang-kenangan menyambut kemerdekaan. Betul kali tidak? Logik dia cigo-cigo ini mesti paham apa yang berlaku pada ketika itu. Oke? Dan itu gubernur terakhir British di North Borneo pun dia sebut hari ini adalah hari bersejarah untuk Sabah, menandakan permulaan pemerintahan sendiri. Gubernur British sebut. Sebab itu 10 tahun selepas itu, pada tahun 1973, Tun Datu Mustafa, yaitu Bapak Kemerdekaan Sabah, menyambut ulang tahun kemerdekaan Sabah yang ke-10. Ini siling peringatan dia ada di rumah saya. Daripada beliau-beliau dulu, nasib saya tersimpan. Ada di rumah saya. Ini saya gambar sendiri, bukan ambil di internet. Ya, makali ada masa ataupun mungkin ketika itu saya beliau-beliau sudah macam Dato' Kalakau, beliau juga buat galeri itu, siling-siling itu. Ya, nah di sini yang paling penting. Bermula di sinilah perjuangan kita untuk kita kembalikan itu kuasa kemerdekaan Sabah. Kuasa kemerdekaan itu datang daripada autonomi dan kedaulatan. Apa maksud itu autonomi? Autonomi bermakna tidak ada hak untuk memerintah dan mengurus sendiri, bebas daripada kuasa luar. Tapi hari ini kita pikirkan sendirilah, adakah kita bebas daripada kuasa luar? Silam-silam sekarang ini kita mau memohon lesen perniagaan pun mau terbang Putrajaya. Bebas gitu itu. Nah, kita kena pikir sendiri. Kedaulatan, kekuasaan yang tertinggi ataupun keadaan yang berdaulat. Kuasa tertinggi sudah kita ini. Kita kena serang di Tandua itu meminta bantuan keselamatan tumbuh dari sana anak terbang. Dari Kuala Lumpur kapal terbang datang minta. Berarti kita tiada kuasa tertinggi. Kenapa berlaku itu? Sedangkan sebelumnya kita tahu kita ada kuasa kemerdekaan. Nah ini yang kita kena faham supaya akhirnya pada setiap kali kita memilih kepimpinan, kita mampu memilih pemimpin atau kumpulan yang boleh memimpin Sabah untuk mendapatkan kembali kuasa kemerdekaan ini. Boleh ya? Nah, kita tengok. Kenapa kita sudah ada kemerdekaan? Sudah bebas dari British. Kenapa lagi kita mau membentuk Malaysia? Ini persoalan dia. Kalau kita tengok ini kita punya pemimpin sign memorandum perjanjian Oslo, kan? Ini Tun Mustafa, ini Tun Fuad. Ini
Perdana Menteri Singapura. Kenapa Trump membentuk Malaysia? Kita tahu. Ketika itu ada kebimbangan. Seluruh orang Sabah ataupun orang North Borneo bimbang kalau kita membentuk Malaysia, akhirnya kita jadi jajahan Malaya. Sebab itu Tun Fuad bilang, kami tidak mau jadi negeri ke-12, ke-13 dan ke-14. Nanti kami jadi Malayan koloni, jajahan Malaya. Tapi apa Tun Fuad menjawab? Bukan hasrat Malaya meneruskan penjajahan. Apabila wilayah Borneo jadi sebagian Malaysia, bukan dijajah tapi rakan kongsi setara. Setara kan kita sekarang? Macam karena makan taraf lah kita kan? Sapu rata kita hari ini. Jadi ini kebimbangan ada jaminan. Jadi itu juga faktor yang akhirnya kita setuju. Yang seterusnya kenapa kita setuju? Dalam perjanjian Malaysia artikel 8 ada dia sebut, sekiranya mana-mana pihak melanggar perjanjian, Kerajaan North Borneo boleh mengambil tindakan legislatif, eksekutif atau apa-apa tindakan untuk memastikan jaminan dan juga janji tidak dilanggar ataupun tidak dipenuhi. Jadi kalau kita tengok perjanjian ini bagus juga. Kita punya perlindungan. Sekiranya ini perjanjian tidak, kita boleh mengambil tindakan pentadbiran, tindakan undang-undang supaya ini jaminan dipenuhi. Kan? Nah, ini perjanjian bukan perjanjian main-main, perjanjian antara bangsa. Kalau kita tengok ini tanda tangan original kita punya pemimpin-pemimpin. Siapa tanda tangan bagi wakil Sabah? Tun Mustafa, Donald Stephen. Ini orang putih lagi nih, kan? Gus Yakciu, J.S. Sundang, kan? Jadi ini adalah perjanjian antara bangsa, bukan perjanjian yang cincai-cincai. Sebab itu kita yakin perjanjian ini nanti memberi kebaikan kepada kita. Akhirnya setuju. Selain itu, apa lagi yang menyebabkan kita setuju selain perjanjian Malaysia? Dalam laporan IGC Appendix F, satu komiti yang dipanggil sebagai Malaysia Solidarity Consultative Committee DJ Sultan yang diketuai oleh Datuk Donald Stephen ataupun Tun Fuad Stephen menghantar satu memorandum yang bertulis antaranya ini, not unitary. Ini persekutuan Malaysia bukanlah satu persekutuan unitary dan dia mestilah mengekalkan identiti dan autonomi wilayah-wilayah yang bergabung. Berarti Sabah ada otonomi dia, Sarawak ada otonomi dia, kan? Dan definisi federasi, definisi persekutuan itu mestilah persekutuan ataupun penggabungan beberapa wilayah yang berdaulat. Nah, jadi kita masih ada otonomi, masih ada kedaulatan kita, walaupun bergabung. Kenapa tidak setuju kan? Jadi kita pun bersetuju kan? Nah, ini dia punya sebab-sebab akhirnya kita sign perjanjian Malaysia. Apalagi dalam surat kabar Tunku Abdul Rahman jelas kasih tahu. Apa dia bilang? Nah, ini saya sebut ikut ijaan dulu lah. Tengku serius bila beliau mengumumkan bahwa wilayah-wilayah yang masuk Malaysia adalah bebas untuk keluar dari persekutuan itu, kiranya negara baru ini tidak mendatangkan apa-apa keuntungan kepada mereka. Surat kabar Borneo Times 18 Julai 63. Jadi kita rasa ya dapat tes lah. Kalau ini Malaysia bagus kita on, kalau tidak bagus kita boleh keluar. Ini jaminan pemimpin, tulis di surat kabar. Tapi apa berlaku pada tahun 2014? Kan apabila ada bunyi-bunyi yang tidak senang dengan persekutuan Malaysia yang ada hari ini, kita sudah diancam. Tunku cakap lain, pemimpin hari ini lain cakap. Nah, ini sudah ada main wayang. Nah, ini kita kena paham. Bukan kita maksudnya kita mau melahirkan kebencian, tapi melahirkan pemahaman.
Dengan pemahamanlah kita boleh memilih kepemimpinan yang betul. Politik hari ini adalah politik yang berasaskan kepada pemikiran, berasaskan kepada kebenaran, tidak lagi berasaskan kepada material. Jangan lagi kita meneruskan politik ini berasaskan kepada pemberian keuangan, berasaskan tangki biru, berasaskan zinc, berasaskan prim. Ini tidak betul. Tapi politik hari ini mesti berasaskan kepada pemahaman yang betul terhadap sistem. Nah, kita ada lagi 20 poin. Nah, sebab itu akhirnya kita punya pemimpin sahen. Kerana 20 poin ini cukup untuk menjaga kita punya hak. Tapi 20 perkara ini bukanlah satu perjanjian yang ditandatangani. Ia hanyalah melibatkan perjanjian yang diminta oleh gabungan parti-parti politik di Sabah pada ketika itu. Oke, tapi ini sebagai prasyarat. Kalau perkara 20 tidak ada setuju, tidak akan ke perjanjian Malaysia. Jadi suruh 20 perkara dulu, ngap dia bilang baru pergi perjanjian Malaysia. Ngap kan? Oke. Selain itu, kita ada lagi batu sumpah di pedalaman. Cukup juga pemimpin kita ini berhati-hati sebenarnya, kan? Apa di dalam itu batu sumpah? Dia ada berkaitan dengan agama, dia ada berkaitan tanah, dia ada berkaitan dengan taat setia rakyat. Cukup di dalam batu sumpah kita. Kita dulu paling yang kita ikut betul-betul ialah sumpah. Karena sumpah bagi kita ini keramat. Nah, sebab itu pemimpin kita pakai juga ini. Satu cara untuk kita memberikan jaminan kepada satu-satu perkara yang dijanjikan, kita bersumpah. Pun kita sudah buat. Kalau kita tengok di Land Ordinance ataupun Ordinance Tanah Sabah, apa dia tulisin? Apabila tanah ini dikuasai oleh Kerajaan Sabah, bermakna apa saja yang ada di tanah itu termasuk mineral oil, minyak adalah milik Sabah. Ini jelas dalam Land Ordinance. Sekarang siapa urus minyak kita? Sabah yang urus ke minyak kita? Tidak. Hari ini Sabah punya minyak diurus oleh Petronas. Petronas siapa pegang? Persekutuan Malaysia. Mana sudah kita punya kuasa tertinggi tadi sebagai wilayah yang berdaulat. Nah, ini kita kena bertanya dan bertanya supaya kita boleh dapat jawaban. Selain itu kalau kita tengok, andai katalah semua yang saya sebut tadi, perkara 20 tiada, batu sumpah tiada, perjanjian Malaysia tiada, sebenarnya di seluruh dunia ini kita masih ada satu hak di bawah PBB, resolusi 1514 yang dipanggil right to self-determination. Kita ada hak untuk menentukan kita punya kedudukan politik kita, kedudukan ekonomi, budaya, sosial kita ada hak menentukan. Ini dijamin dalam PBB. Tapi kalau kita tengok, pertama sekali pada satu perjanjian di Filipina yang dipanggil Manila Accord tahun 63, kita punya hak ini ditentukan oleh orang luar. Siapa tentukan? Bung Karno. Maka Pagal tunggu. Diorang 3 orang ini berunding tentang apa nasib Sabah dan Sarawak. Nah, dan diorang bersetuju untuk memberikan self-determination kepada rakyat Sabah. Mau tanya orang Sabah setuju atau tidak berada dalam Malaysia. Ini keputusan dia. 1/3 setuju, 1/3 setuju bersyarat, 1/3 tidak setuju. Kalau kita tengok 1/3 saja yang setuju. Sebenarnya 2/3 ini hampir-hampir tidak setuju karena ada syarat. Apa syaratnya? Sudah saya sebut tadi. Yang penting ikut perkara 20, batu sumpah jangan langgar, perjanjian Malaysia ada. Ini syarat-syarat dia. Dan kita sudah diberikan self-government. Kan kita sudah diberikan taraf kerajaan sendiri. Ini syarat-syarat. Sebab itu akhirnya yang bersyarat tadi ini ikutlah di dalam bersetuju. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, pada ketika itu rakyat Sabah berjumlah 400.000 lebih. Yang dipungut suara ini baru 4.000 lebih. Adakah dia mewakili
Sabah. Nah, kalau kita tengok hanya 10% pun tidak sampai, 1% saja. Tapi keputusan inilah yang akhirnya dianggap sebagai orang Sabah setuju bergabung di dalam Malaysia. Nah, jadi sekarang ini kita pikir sama-sama, apa kesan dia kepada kita? Ini 3 orang menentukan kita punya nasib. Nah, ini tiada dalam sejarah, tapi hari ini kita berfungsi supaya kita paham. Setakat ini masih boleh paham? Kalau saya terlampau cepat, kasih tahu, kita try pelan-pelan supaya kawan-kawan kita yang tengok ini video nanti pun dia boleh paham, dia boleh ikut. Kita tengok, kenapa akhirnya perjanjian Malaysia yang kita tanda tangani tahun 63 dulu, hari ini kita rasa pucat kecil, kita rasa tidak mampu. Ini dia punya puncak. Kenapa konsep Malaysia ini beda? Yaitu pemerintah Persekutuan Malaysia dari dulu hanyalah UMNO. Mana pernah ada tukarnya UMNO dari tahun 63, dari tahun 57. UMNO lah yang memerintah kita, ataupun dalam kurungan BN lah. Tapi siapa yang memerintah BN itu? UMNO juga kan. Ini UMNO dia memanipulasi Malaysia untuk dia kekal berkuasa saja. Di dalam laporan IGC kan, ini saya ambil daripada laporan Hansardun. Hansardun ini apa yang kita punya wakil rakyat bercakap di dalam Dewan Undangan Negeri direkodkan. Jadi ini direkodkan pada 29 hari bulan Desember tahun 75. Apa dia tulis sana? Apa perbincangan dia orang? Laporan IGC ataupun laporan jawatan kuasa antara kerajaan tertakluk kepada penyamakan semula 10 tahun selepas pembentukan Malaysia. Berarti perjanjian Malaysia, IGC report segala-gala yang berlaku tahun 63 mesti disemak semula selepas 10 tahun. Seterusnya dia bilang jawatan kuasa sudah dibentuk. Jawatan kuasa kabinet sudah dibentuk, dipengerusikan oleh yang amat berhormat Timbalan Perdana Menteri pada ketika itu Tun Dr. Ismail kan, sudah dibentuk jawatan kuasa kabinet untuk mengkaji ini, menyemak semula. Tapi tidak berlaku karena Tun Dr. Ismail meninggal dan pada tahun 75 berlaku perubahan kerajaan daripada USNO kepada kerajaan Berjaya kan. Nah, jadi ini yang sudah dibincang pada tahun 75 coba pula dibincang pada tahun 2003, dibawa balik oleh kita punya salah seorang wakil rakyat kita di parlimen pada 14 November 2013. Apa berlaku? Usul bahas perjanjian Malaysia 63 ditolak. Nah, tahun 75 dibincang, jawatan kuasa kabinet dibentuk. Tidak dibuat semakan semula atas masalah-masalah tertentu. Diminta tahun 2013 ditolak sudah. Apa wayang yang sedang berlaku? Sebagai orang Sabah kita akan paham ini betul-betul. Kita akan tahu ini kenapa berlaku. Dan kita mesti tahu apa sebab dan punca. Seterusnya apa yang menyebabkan konsep Malaysia ini akhirnya rusak terus. Baru-baru saja kita berada di sembulan di turun peringatan, memperingati kematian pemimpin-pemimpin kita yang kita panggil sebagai tragedi Double Six. Tugu peringatan Double Six. Apa yang berlaku sebenarnya? Pada hari itu pemimpin-pemimpin kita di Sabah yang diketuai oleh Tun Donald Stephen Pigi Labuan berunding tentang hak minyak karena Petronas mau kasih kita 5% saja, tetapi Tun Donald Stephen tidak bersetuju. Bila tidak bersetuju, baliklah ke Sabah. Belum sempat mendarat meletup kapal, meninggal semua pemimpin kita di Sabah ketika itu. Dan jauh sebelum itu Tun Donald Stephen sudah pun perasan. Dia kasih tahu dalam surat kabar, no tipuan no duung tokau do sumindapo do Malaysia. Nah, jadi tuan-tuan yang kebiasaan berbahasa Kadazan, berbahasa Dusun mesti paham. Simple, dia bilang kita sudah kena buyuk.
berada di dalam persekutuan Malaysia. Akhirnya karena perkataan ini, karena perundingan minyak tidak jadi, meletup. Sampai hari ini kejadian ini tiada siasatan rasmi yang disebarkan ataupun diberitahu kepada umum. Masih klasifikasi rahasia. Sampai bila ini kebenaran mau ditampung. Sebab itu baru-baru ini kita berkumpul di sana untuk memperingati. Kalau bukan kita yang mengingat, siapa yang mengingat itu? Tidak pun karena tulis di buku sejarah kita. Oke? Nah, ini yang paling jelas secara perlembagaan. Ini yang menyebabkan akhirnya kita hilang kuasa. Ini semua bermula pada tahun 76 selepas Datuk Haris Saleh menjadi ketua menteri, selepas pemimpin kita meletup di kapal. Kan? Tahun 76 dulu kita punya status A, B, C. A ini Malaya, B ini Borneo State, Sabah Sarawak, C Singapura. Sebelum 76. Lepas 76 ataupun bahasa mudah dia, dulu kita masing-masing rumah. Masing satu rumah ini ada macam-macam bilik lah. Ini ada gini. Sekarang karena masuk satu rumah, karena bagi bilik-bilik sudah kita. Tiada rumah sudah kita hari ini. Selepas tahun 76. Satu lagi kalau kita tengok dulu, ketika wakil rakyat kita, TYT kita angkat sumpah, dia mempertahankan Constitution of State of Sabah, perlembagaan Sabah. Selepas 76, dia sudah mempertahankan perlembagaan Persekutuan Malaysia. Nomor 1, nomor 2 baru perlembagaan negeri. Berarti secara perlembagaannya hak kita sudah karena ganggu. Bermula tahun 76. Ini tiada masuk dalam perjanjian 63. Kenapa boleh berlaku begini? Ini yang mesti kita soal dan kita cari dia punya punca penyelesaian. Oke? Nah, akhirnya apa berlaku sama kita? Selepas tahun 76 kita hilang gelaran yang di Pertuan Negara. Dalam surat kabar dulu kita dipakai yang di Pertuan Negara. Sehingga tahun 1968 kita masih pakai yang di Pertuan Negara. Kan? Kalau kita tengok piala-piala pun pakai yang di Pertuan Negara. Berapa bangga kita dulu. Hebat kita dulu. Tapi hari ini yang di Pertuan Negeri. Baru-baru ini TYT kita Tun Johar Mahribin, dia dapat dia punya perlantikan tuan yang di Pertuan Negeri, sambung menjadi tuan yang di Pertuan Negeri. Siapa hantar? Siapa hantar dia punya surat perlantikan tuan yang di Pertuan Negeri? Setiap usaha kerajaan persekutuan, berapa hina kita. Macai-macai dari Malaya datang suruh lantik kita punya tuan yang di Pertuan. Dulu kita berdiri sama tinggi, duduk sama rendah, sama-sama di atas meja berbincang menubuhkan satu persekutuan. Hari ini kita dilayan macam apa? Ini semua kita kena fikir. Jangan fikir brain itulah yang terbaik untuk kita. Nah, ini lagi yang berlaku selepas pemimpin kita meletup, selepas kita punya perlembagaan kena kacau, kita punya hasil minyak akhirnya dikawal oleh Malaya melalui Petronas dalam satu perjanjian pada 14 hari bulan Jun 1976. Hanya 1 minggu selepas double six, selepas pemimpin kita meletup, akhirnya Datuk Haris Saleh pada ketika itu ketua menteri, dia tanda tangan perjanjian yang tidak disetujui oleh pemimpin yang meninggal tadi. Tun Fuad tidak setuju, tapi dia pergi sign. Hanya 1 minggu, kalang kabut. Sedangkan sepatutnya tidak perlu berkabung, meninggal ketua menteri dan sebagainya. Karena kalang kabut mau pergi sign ini perjanjian Malaysia. Yang paling sedih, siapa wakil dia ataupun siapa saksi? Kita punya Hukum Sio, Tan Sri Pairin ya, jadi saksi di perjanjian yang mana dia bilang kita bersetuju menerima 55% cash payment, kan, bayaran tunai. Dan di perjanjian yang sama kita menolak apa-apa hak terhadap royalti.
Perguruan Syarul kita ini peguam Pak, itulah dia jadi saksi. Tapi macam mana boleh bersetuju satu perjanjian yang jelas kasih buyuk kita, kasih bodoh kita. Coba kita tengok apa yang sudah kita rugi. Kita tengok ini dulu kan. Ini jawaban daripada Senator Abdul Wahid, Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Apabila ditanya berapa banyak penilaian minyak Sabah dari tahun 76 sampai tahun 2013, kita punya nilai minyak kita berjumlah 183 billion. 183 billion. Kalau ini minyak kita punya, kita jauh lebih kaya daripada Brunei, jauh lebih kaya daripada Singapura. Tapi yang kita dapat berapa teman-teman? Daripada 183 billion ini, akhirnya karena kita setuju 5%, jadi kita cuma dapat 9 billion. Sebab itu hari ini kita miskin. Sebab itu hari ini kita masih lagi bilang dapat bring 920 ringgit on soy. Pasal kita tidak tahu yang sebenarnya kita ada kekayaan yang kita tidak dapat. Orang lain pakai kita punya kekayaan. Ini kita kena paham betul-betul. Dan yang paling menyedihkan tuan-tuan, ini bukanlah pengakhiran dia. Sebenarnya dia sudah bermula lama tahun 58 sebelum lagi kita membentuk Malaysia. Tunku sudah sebut di dalam satu surat kabar Sunday Times 16 Februari 58. Apa dia bilang? It would be good financially. They have oil. Ini baik untuk keuangan kita karena diorang ada minyak, dia bilang. Berarti sudah ada intention untuk ambil kita punya minyak. Sebab itu akhirnya pucat kacir, pemimpin kita meninggal, baru 1 minggu meninggal, sudah sign satu perjanjian yang berat sebelah. Karena ini 183 billion teman-teman. Bayangkan. Nah, ini lagi yang kita akan muyuk teman-teman. Hasil cukai kita tidak akan kasih dari tahun 76 juga. Tidak akan kasih. Sedangkan di dalam perjanjian Malaysia, jadwal kelima dia bilang 2/5 ataupun 40% cukai persekutuan yang ada di Sabah kasih Sabah pun tidak akan kasih. Begitu juga di perlembagaan Malaysia, jadwal ke-10 2/5 ataupun 40% cukai persekutuan yang diambil di Sabah kasih Sabah. Tapi tidak, pemimpin kita diam-diam. Pasal apa? Karena pada ketika itu mungkin tidak paham, ataupun kalau paham pun tidak berani. Hari ini kita sudah paham, hari ini kita sudah berani. Jangan takut-takut begitu teman-teman. Hak kita ada di perlembagaan Malaysia, bukan kita langgar undang-undang. Sedangkan di dalam perlembagaan Malaysia pun boleh kena langgar. Dia orang melanggar, bukan kita langgar, tidak kasih kita. Nah, ini lagi kerugian kita paling besar. Kita hilang Labuan pada 16 April 84. Hilang Labuan. Kan? Hilang Labuan. Di tangan Datuk Haris Saleh. Kan? Nah, kemana bagi kita ada ketua menteri nama Haris Saleh? Saya pun tidak paham. Macam mana Haris Saleh, nama yang tidak patut, nama yang ada di Sabah jadi ketua menteri kita. Karena orang kita terlampau bagus, Pak. Oh indah pala itu. Inilah budaya orang kita. Sudah kena kasih cing ketulahan tahu kalau kita tidak begitu. Inilah budaya orang kita. Akhirnya kita punya hak. Labuan hari ini tuan-tuan ada 12 pelantar minyak aktif mengeluarkan minyak tiap-tiap hari. Dari Labuan punya minyak, jangan bilang 5%, 1 sen pun kita tidak dapat hak minyak di Labuan. Sebab kita bukan kita punya lagi. Yang dapat Petronas. Petronas. Petronas yang dapat. Karena Datuk Haris yang kasih di Labuan. Datuk Haris yang kasih di Labuan. Kita tidak tahulah cerita belakang-belakangan. Tapi atas kertas yang kita tahu, Labuan sudah diserah kepada persekutuan, sudah diserah kepada Malaya. Sabah tidak hak mau tuntut apa-apa hasil dari Labuan. Tapi baru-baru ini dia bilang, ini Labuan kalau tidak kasih maju, dia bilang kasih balik sama Sabah. Baru dia terpikir. Sudah jadi nenek-nenek, sudah jadi datu-datu tiada, sudah mau cakap dia, baru dia mau cakap. Kan? Nah, jadi karena kita paham ini,
Dun Sabah yang kasih lulus banyak. Karena Dato' Hari Saleh punya pengaruh, dia mempengaruhi Dun Sabah untuk kasih lulus. Maka kalau Dun Sabah yang kasih lulus, berarti dengan kuasa Dun Sabah kita boleh tarik balik itu kelulusan. Kan? Karena ini kuasa Dun Sabah. Mana boleh persekutuan tiba-tiba ambil? Memanglah kita akan berhadapan dengan implikasi perundangan. Tapi yang penting kita pahami hak kita, kita fight. Ini kita punya. Oke? Nah, ini lagi kita akan kasih manipulasi. Kasih buyung kita oleh pendudukan pendatang asing di Sabah yang akhirnya jadi pengundi tetap. Coba kita tengok. Ini tahun 1960. Banci yang dikeluarkan oleh British. Siapa yang ada di Sabah ketika itu? Dusun 145.229.000. Melayu 1.645. Nah, mungkin ini Melayu yang berdagang ataupun yang menyebarkan agama ini 1.000 lebih. Jauh tertinggal sama kita. Tahun 60. Coba kita tinggal tuan dari tahun 70 sampai 2010. Di Malaysia peningkatan 164%. Di Sarawak 148%. Satu kali di Sabah 390%. Datang dari mana ini peningkatan tuan-tuan? Terlampau kuat bikin anak pula orang Sabah ini. Tapi saya dia percaya. Pasal sampai sekarang saya belum kawin, belum bikin anak, apa macam tiba-tiba orang Sabah jadi ramai. Saya penyumbang orang Sabah jadi sikit, tapi tetap juga orang Sabah jadi ramai. Bikin heran. Nah, kalau saya ikut adat dusun 7 boleh kawin. Kalau saya ikut Islam 4 boleh kawin. Tapi belum kawin-kawin, tapi tetap juga meningkat ini orang Sabah, bikin heran gitu. Jadi apa yang berlaku sebenarnya tuan-tuan? Coba kalau kita tengok. Ini saya ambil daripada Keratan Akhbar Berita Harian. Peningkatan dusunlah daripada 145.000 jadi 555.000, 4 kali ganda. Betul? Ini Melayu, kan? Ini Melayu. Daripada 1.000 lebih jadi 178.000, meningkat 108 kali ganda. 108 kali ganda, teman-teman. Apapun kita punya calculation, pengiraan formula yang kita guna, tetap juga ini 108 kali ganda, tidak logik. Saya ambil kira ini 1.645.000 orang. Kalau semua ini muslim, semua ini lelaki kawin 4, kan berarti kalau ini 4 kali ganda, ini darat 4 lawan, sepatutnya di sini hanya 16 kali ganda, betul? Kenapa dari 108 kali ganda? Ini semua tidak logik. Datang dari mana ini 108 kali ganda? Dari pulau. Nah, dari langit pun ada, dari batu pun ada barangkali, kan? Tapi kita bukan salahkan orang ini. Yang kita salahkan siapa? Pemerintah, karena memanipulasi orang. Orang datang di sini cari makan, bukan salah orang. Tetapi pemerintah yang mengeksploitasi orang ini tadi, daripada datang cari makan kasih IC suruh uji. Nah ini jadi masalahnya. Kerusi parlemen pun dimanipulasi. Macam mana dia manipulasi kerusi parlemen? Kan? Yalah, kita di sistem demokrasi. Tapi ini demokrasi pun boleh kena kasih bingkok-bingkok, kena kasih simpang siur. Coba kita tengok tahun 63. Malaya hanya ada 65%, Sarawak 15, Sabah 10, Singapura 9. Jumlah keseluruhan kerusi 159 ataupun 100%. Berarti di antara kesemua ini tidak ada wilayah yang boleh buat keputusan sendiri. Mesti mau Malaya mau tanya Sarawak, mau tanya Sabah, mau tanya Singapura. Apa saja undang-undang yang mau diputuskan? Tahun 95 selepas Singapura sudah ada kasih out, akhirnya Malaya sudah 73%, Sarawak 15%, Sabah 11%. 73% ini tuan-tuan cukup 2/3 daripada keseluruhan ini untuk diorang buat undang-undang. Tidak payah tanya Sarawak, tidak payah tanya Sabah, diorang boleh luluskan undang-undang di parlimen. Ini kerusakan akhirnya yang semakin kronik
menyebabkan Sabah dan Sarawak hari ini tiada gaya. Tunggu saja apa yang diluluskan di parlimen, kita terpaksa ikut. Karena diorang sudah makin lama makin membesar. Kita dari dulu 10 meningkat 1%, meningkat 0,02%. Ini dari 65%, bikin 73%, 74%. Ini semua manipulasi untuk menjajah kita, seperti yang disebut oleh ataupun seperti yang dikhawatiri, yang dibimbangi oleh Tun Donald Stephen. Ini demokrasi sudah ini tuan-tuan. Mati pun kita susah mencerah. Ini demokrasi dia bilang. Ini pilihan rakyat. Tapi kita tidak tahu demokrasi yang kita cakap itu sebenarnya secara teknikalnya dalam sudah boleh kita. Patut kita fight. Tahun 63 ketika kita menubuh ini Persekutuan Malaysia, kau tidak boleh ubah apa-apa ataupun tidak boleh tambah undang-undang kalau tidak tanya kami. Sebab itu kami setuju. Hari ini kau boleh buat undang-undang tanpa kami, tanpa Sarawak, tanpa Sabah, Malaya boleh luluskan undang-undang. Ini kita akan paham tuan-tuan. Ini yang perlu kita paham untuk pergi pilihan raya. Jangan pergi pilihan raya tunggu siapa yang besar kasih tambang. Nah, kalau tunggu siapa yang besar duit kasih tambang, ini kita tidak akan paham. Kita tinggal marah lagi. Apa ini kasih GST dia? Marah-marah GST tapi nanti undi juga. Ini penyakit orang kita ini. Nah, karena apa? Karena dia tidak asas untuk berpikir. Sebab itu politik dalam PCS Parti Cinta Sabah, kita mau orang kita berpikir, ada otak, ada pemahaman, ada maklumat. Kita dalam cadangan penggabungan Malaysia, penambahan kerusi parlimen mesti mengambil kira keluasan dan potensi Sabah dan Sarawak. Coba kita tengok. Keluasan Malaya 130.000 km persegi, Sabah 73.000. Sabah lebih separuh daripada keluasan Malaya. Senang cerita kan? Kalau itu Keningau, ambil itu Perlis, mau 90 kali Perlis ada di Keningau. Kalau kita boleh angkat itu Perlis, sampai di Keningau, susul. Mau 90 kali baru Keningau. Nah, jadi keluasan kita tidak diambil kira. Sepatutnya kalau mengambil kira keluasan kita, kita yang makin bertambah. Betul kan ya? Karena kita luas. Apa berlaku akhirnya tuan-tuan? Inilah kita. Pada ketika Tun Mustafa yang orang kutuk macam-macam lah orang kutuk Tun Mustafa, tapi kita masih kaya. Kan? Hari ini Sabah miskin. Tahun 2010 paling miskin di Malaysia tuan-tuan. Sedangkan Malaysia pun tidak termasuk dalam senarai negara-negara yang kaya di dunia. Pada ketika dulu Singapura, Brunei yang hampir sama-sama membentuk kita dalam Malaysia. Singapura nomor 3, Brunei sekarang nomor 5, negara terkaya di dunia. Malaysia tiada ranking pun. Sudah Malaysia tiada ranking, Sabah lagi tiada ranking dalam Malaysia. Berapa jauh punya ketinggalan kita. Coba kalau kita macam Singapura, coba kalau kita macam Brunei. Barangkali kita lebih kaya dari itu Singapura dan juga Brunei. Kecil saja itu Brunei Singapura berbanding Sabah. Tuh aja. Luas kita di Sabah, minyak kita banyak, kelapa sawit kita banyak, bala kita banyak. Tapi termiskin di Malaysia. Asal itu kita dapat 920 ringgit satu tahun, kita rasa macam kita jutawan juga. Nah ini, sedangkan kita tidak tahu dulu kaya kita. Kita punya kapal terbang dulu pun dipinjam oleh pemimpin persekutuan. Dulu pemimpin persekutuan di Malaya tidak ada kapal terbang, tidak ada jet pribadi, mau pergi London, mau pergi mana tidak, pinjam dari Sabah. Boleh cek di Hansardul, rekod dalam Dewan Undangan Negeri. Ini UMNO di Sabah apa? Bikin jadi patung-patung, ikut saja. Nah, Saleh Keruak bilang tidak perlu debat ataupun persoal tahun kemerdekaan. Sedangkan tertulis di dalam perjanjian 16 September itu mesti menggantikan tarikh 31 Agustus. Kalau tarikh itu tidak penting karena tulis di perjanjian. Nah, berarti yang perlu kita raihkan ialah 16
September. Kenapa hari ini tiap-tiap tahun masih juga 31 Agustus 57? Sepatutnya yang kita rayakan ialah 16 September. Tapi baru-baru ini sejak yang dirayakan. Selepas kita mulai bising-bising, selepas ada kumpulan, baru kumpulan di Facebook, dia bilang mau keluar Malaysia, bising-bising, barulah. Sedangkan jelas tertulis di perjanjian, itu tarik 16 September mesti ganti di 31 Agustus 57. Apalagi masih dibilang, nah ini orang dusun Liwan nih, satu suku sama saya. UMNO bukan khusus untuk penduduk Semenanjung saja kita, karena ada dusun juga rumpun Melayu. Saya pengajar Melayu di UPM, saya tahu apa maksud rumpun Melayu dan juga kaum Melayu. Rumpun Melayu yang Datuk Seri masih disebut ini adalah orang yang bertutur bahasa Melayu, termasuk di Indonesia, di Filipina pun ada yang cakap Melayu, kan? Di Sri Lanka ada cakap Melayu. Ah, ini rumpun Melayu. Tapi sudah tentu UMNO yang kita maksud ini bukanlah definisi rumpun Melayu itu. Sudah tentu adalah definisi Melayu yang ada di perlembagaan kita. Apa definisi Melayu yang ada di perlembagaan kita? Melayu itu mesti Islam, mengamalkan adat istiadat Melayu. Itu yang ada di perlembagaan. Dan kalau kita tengok di Semenanjung, yang Melayu itu siapa? Melayu ini adalah yang berbangsa Banjar, bangsa Jawa, Bugis, Riau, Minangkabau. Ini yang akhirnya jadi Melayu, termasuk peranakan India, termasuk peranakan Arab. Ini yang jadi Melayu. Jadi dalam konteks ini, orang dusun yang jadi ahli UMNO yang bukan Muslim termasuk pada dalam itu kategori perlembagaan Malaysia. Tidak. Tapi bikin heran. Kalau macam saya ini ikut UMNO, sekurang-kurangnya masuk kategori karena masih Islam. Tapi ada orang kita, bangsa kita dusun ini, bodoh ini, bukan pun Islam, sana ikut di PWTC, hidup Melayu. Bikin heran. Langsung tidak masuk kategori itu, mengikut definisi perlembagaan Islam. Tapi kenapa? Tidak ada pemahaman. Jadi hari ini di dalam PCS kita bawa satu politik baru, politik memahami fakta, supaya kita boleh memberi penjelasan yang betul, boleh memilih kepimpinan yang betul. Oke? Rahman Dahlan tidak boleh cerita, sakit hati kalau cerita pasal Rahman Dahlan. Tiada apa fakta yang dia cerita, bodek saja. Kan? Nah, ini lagi hari salah kita ini. Dia pernah jadi ketua menteri, tapi hak Sabah pun dia tidak tahu. Mungkin pula. Itu yang saya sebut tadi. Cukai yang dipungut di Sabah oleh agensi persekutuan 40% Sabah punya. Tapi dia bilang mungkin terhad untuk tempoh 10 tahun. Nah, ada mungkin di barang. Kan? Nah, ini Rahman Dahlan. Ini apa ini? Keuangan daripada federal dia bilang 10 kali lebih besar daripada royalty. Kalau lebih besar daripada royalty, kenapa kita miskin? Pertanyaan mudah dia. Kalau itu peruntukan daripada persekutuan lebih besar daripada kita punya minyak, kenapa kita miskin? Patut kita 2-3 kali kaya daripada Singapura, 2-3 kali kaya daripada Brunei. Sikit saja tempat Brunei ambil minyak. Coba kita bayangkan itu peta, berapa kecil itu Brunei. Begitu kecil saja tempat diambil minyak, pun kaya. Sabah begitu luas tempat ambil minyak. Dia bilang lebih besar itu federal fund ataupun peruntukan daripada persekutuan berbanding hasil minyak kita. Berarti dia menembirang, membuyuk kita, membodek pemimpin dia dari sana. Takut kehilangan jabatan. Nah, itulah antara sebab utama. Nah, ini lagi orang kita ini. Apabila ada yang bising-bising tentang mau keluar Malaysia, dia bilang ini, tidak nambah dalam ulasan-ulasan yang kita baca. Kan sepatutnya diambil tahu lah kenapa ada orang yang bising-bising. Dulu pemimpin kita sudah sign
Hari ini kenapa ada yang tidak puas hati? Patut dia bawa isu-isu ini untuk mengambil kira menjaga hak kita, karena dia pemimpin kita. Tapi iya, sebab sudah jadi menteri, diam-diam. Nah, ini pun kita mesti mau paham. Kita di Sabah ini kena rosak oleh kependudukan, kan? Kita punya penduduk, dalam bahasa istilah Inggris dia panggil population transfer. Terlampau banyak pemindahan populasi kita di Sabah ini. Termasuklah tentara-tentara datang sini, guru-guru dari Semenanjung datang sini, kan? Ini semua dipanggil population transfer. Dan orang inilah yang akhirnya akan mengganggu kita, landscape politik kita. Itu belum kita cakap tentang pendatang asing yang ada di Sabah. Nah, dua orang yang sudah pernah tulis tentang ini. Yang pertama sekali Arwah Muttalib MD. Nah, ini kawan baik saya, Arwah Muttalib MD. Dia tulis tentang IC Project Mahathir. Sampai hari ini, jangan bilang Mahathir, kerajaan pun tidak berani saman ini buku, penerbit buku, apalagi penulis dia pun memang sudah meninggal. Ketika dia hidup dulu tidak pernah saman. Karena apa dia tulis ini? Betul. Begitu juga satu penulis yang dipanggil, yang nama dia Dr. Chong Eng Leong. Tajuk buku dia Lest We Forget, bercakap tentang penglibatan Anwar Ibrahim dalam proyek IC. Pun tiada siapa yang pergi saman dia orang luar. Tiada, sampai sekarang tiada yang sama. Bikin buku cerita pasal proyek IC, siap bagi nomor siri lagi, nomor siri IC project, tidak akan sama. Nah, jadi dua ini jangan berani-berani mau percaya sama dua ini. Kalau ada yang berani percaya, coba kita ingat gagasan Sabah Baru Mahathir dan Anwar inilah ketika melancarkan gagasan Sabah Baru. Apa jadi Sabah Baru sekarang? Nah, jadi kita jangan sentiasa kena bunuh-bunuh oleh orang-orang dari sana. Bukan maksudnya kita mau benci orang dari sana, tetapi kepimpinan dari sana sepatutnya urus tempat orang, kita urus tempat kita sendiri. Ngangkat? Nah, sebab itu hari ini kita berfungsi tentang Parti Cinta Sabah. Kan, saya yakin hari ini yang datang memang tahu kita akan bercerita tentang parti yang ingin bercinta. Kan, kita mau bercinta dengan Sabah. Sebab itu kita perjelaskan, kita berfungsi tentang sejarah Sabah. Kan, apa yang paling penting dalam Parti Cinta Sabah ialah tertulis secara jelas dalam perlembagaan dia bahwa kita akan berjuang untuk autonomi dan kedaulatan Sabah. Nah, ini yang paling penting di dalam Islam. Sebab itu jangan ragu-ragu, inilah platform yang terbaik. Karena kita paham semua yang kita sebut tadi, pemimpin-pemimpin utama dalam PCS paham. Inilah kita punya perjuangan yang kita mau buat. Bukan perjuangan kita mau janji bikin aspal, bukan perjuangan kita mau janji kasih jamban, bukan perjuangan kita mau janji kasih beri, tetapi perjuangan kita lebih besar dari itu, mengembalikan kuasa dan kekayaan Sabah. Kalau kita dapat ini, janganlah bilang cerita apa ini jalan raya karena tabur batu. Kita boleh buat semua itu. Saya sudah jelaskan tadi, kekayaan Sabah sehingga tahun 2013 183 bilion dari minyak saja. Belum campur daripada kelapa sawit kita, belum campur daripada kayu bara kita. Kalau kita urus semua ini, apa yang dikasih gula-gula hari ini kita boleh kasih triple barangkali. Tuan-tuan tahu di Norway, setiap bayi yang baru lahir di Norway terus jadi jutawan. Karena apa? Karena kerajaan Norway menyimpan stok minyak itu untuk kegunaan generasi seterusnya. Kita punya minyak, adakah kita simpan untuk generasi Sabah? Karena isap terus kita punya minyak ini sekarang, tuan-tuan. Silap-silap 20-30 tahun lagi kering minyak kita ini. Apalagi untuk kita punya anak cucu. Nanti meninggal kita kena kancing kuburan kita. Kan? Pasal apa ini beliau-beliau sudah tahu dulu kita ada minyak, tidak simpan untuk kami. Kita hari ini tuan-tuan, kita akan ingat, kita hanya pinjam Sabah ini daripada generasi kita yang akan datang. Kita pinjam dari orang tuan-tuan. Pinjam maknanya, apabila kita serah kembali kepada orang, mestilah dalam keadaan yang baik.
Jangan kita kasih tinggal dalam keadaan rusak. Itu yang saya sebut tadi. Nanti kita meninggal karena kancing kuburan kita. Jangan sampai begitu teman-teman. Ini kita punya misi dan misi akan kita berhalusi dari masa ke masa. Ini saya tidak akan elaborate lebih panjang lebar. Mungkin pemimpin seterusnya boleh bercakap sedikit sebanyak. Nah, sampai sini saja saya punya tugas untuk berkongsi, teman-teman. Jangan sampai kita akan kasih malu dari Sarawak lagi. Dia bilang, jaga Sarawak punya otonomi, jangan jadi macam Sabah. Dia bilang. Karena apa itu? Karena hina kau gitu. Tapi bagi siapa penghinaan ini ngam dan kena supaya kita bangun dan sedar. Kan? Supaya kita bangun dan sedar. Ini Adnan Sakti cakap ini. Alah, jangan jadi macam Sabah, dia bilang. Betul kita anak. Nah, jadi kita mesti mau ada kesadaran. Sudah kita akan hina begini, jangan karena hina bulu-bulu. Kita mesti teruskan berjuang untuk menyelamatkan Sabah. Kan? Karena kenapa Sarawak berani cakap begitu? Karena mau ada di Sabah. Diorang tidak aman. Nah, jadi pilihan yang akan datang pertama sekali buang ini UMNO. Yang kedua semua Pati Malaya kita buang. Kita balik dari kerajaan berasaskan Pati Malaya. Jadi kan? Enggak. Oke. Pada visi. Ya. Jadi nanti kita mungkin lepas ini kita ada sesi soal jawab lah, kan? Tapi sebelum itu saya akhiri dulu ini perkongsian. Semoga kita akan berjumpa lagi selepas ini. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum.